Ayan guys. Yun po yung yan yung pangalo. Taas mo tol, taas mo. Ayan. Sige, ikot mo. Sige, paikot mo. Hindi na kaya si saksak eh. Saksak mo. Ayun no, saksak dun oh. Hindi na kayos. Nagalaw ata. Ayan, talsikan na. Ayan, tatalsikan. Sablay, sablay. Sablay. Sablay, oh. Talsikan. Oh, ayan, talsikan na. Sablay ah. Sige. Oh, wala. Wala na! Wag mo na ituloy. Sablay nga eh. Yan. Sige, alam mo skin coat. Oh, ha? Oh, sige. Ayan na yung magkakaroon dito. Ayun po yung pinto namin. Sabi ko sa'yo na, ganun Oh, mo na. halong ko na yun. Talsikan guys. Ayun. Oh. Ano ba yan? Skin coat? Oh, skin coat. Para... Yan siya galing sa timba. Oh. Talsikan ah. Skin coat. Dinagdagan pa nga. Tinuloy pa. Tinuloy pa. Oh, tinuloy niya. Sige, halo mo ulit. Halo mo ulit. Sakal, Oh. tayo eh. Sige. Oh. Okay na, okay na. Oh, parang fountain na. Parang fountain, no? Talsika na. Oh. Oh, sige, ituloy mo pa. Oh. Ayaw patigilan. Ayaw patigilan. Sige. Oh, talsika, di ba? Parang fountain. Yan lang akin nakakita, skin coat, naging fountain. Bagas! Nilabasan na guys. Ay! Oh, natanggal pa. Natanggal pa nga. Sobrang na.